Kuidas tundub? Jau. Kas te olete kunagi näinud virmalisi ja teate, mismoodi need täpselt tekivad? Mina kavatsen selle võimsa loodusnähtusega lähemalt tutvust teha ja vaadata seda oma täies ilus ja värvides. Selleks peab minema aga Põhja Polaarjoone taha ja minuga sõidab sinna kaasa ka loodusfotograaf Ants Markus Hansson. Ants on praegu kaamera taga, tule siia kaamera ette. Aasta aega tagasi suundusime koos Kristo Eliasega Põhja-Norrasse, et teadvustada pildile virmalised ja tulla tagasi 3 osooni videoloo. Reisile sai mindud koos hea tuttava Helari Hellenormega, kes kogu reisi planeeris ja kogu seltskonnaga kokku pani. Väga hea, teekond on pikk, hakkame minema. Ei, ma ikka ei lähe, külm on. Ma ikka ei lähe. Ma tegin nalja ainult. Meie Lofootide reis on siis praegu juba algust saanud. Oleme hetkel Helsingi laevas ja täna ootab meid ees selline 700 kilomeetri pikkune reis, autosõit Kemisse ja seal ka ööbime. Tundub, et täna isegi on kõige suurem lootus esmalt virmalisteks, sest et Lofootidel paistab olevat üldse praegu pilves, aga täna lubab selget ilma. Ja siis homme võtame ette selle teise poole sõidust, mis on siis umbes ka 700 või 600 kilomeetrit ja siis jõuamegi lõpuks Lofootini saartel, nii et vaatame, mis sellest reisist saama hakkab. Läks küll hästi, aga palju plekkis? Meil ikka andsid paksu õhukas ümbriku. Nägi liiga kahtlane välja. Ümbrik või see inimene? Muidu ei oleks üks õige autosõit, kui ei oleks ka autos magajaid. Beežile. 65 kilomeetrit on meil veel tänase lõppsihtpunktini. Väga hea, me oleme juba 4 tundi sõitnud pilkases pimeduses aina põhja poole. Paraku ühtegi virmalist me siiamaani näinud ei ole, sest ilm on täiesti pilves ja lund sajab, aga loodame parimat. Saab liigutada. Põhjamaa, tõeline Põhjamaa, vaadake millised lumehanged. Jõudsime nüüd lõpuks kell 8:30 oma esimese päeva ööbimispaika. Terve päev on olnud lauspilves, seega virmalistest hetkel just väga suurt lootust pole. Aga siis on tõeliselt ilus, tõeliselt lumine. 12 inimest on siin ühes ruumis kõik koos. Siin vaevu mahume ära. Siin siis ongi 12 inimest koos. Varene hommikutund. Kõik siin söövad. Kiired müslitiirud ja toit ja söögi tegemine ja kõik on väga oluliselt läbimõeldud, et isegi kohvimasin on kaasa võetud, et hommikul oleks energiat. Ja ilma korraliku kohvita mingit virmalisi ei tule. Nüüd filmime droonikaadrit. Vahepeal ületasime Soome-Rootsi piiri ja nüüd me oleme juba Rootsi jõudnud. Aga see, mis sitamaaneb, on ikka täiega ilus. Need lumised vaated.
me oleme jõudnud Rootsi ja asume praegu laiusel 66 kraadi ja 33 minutit, mis tähendab, et me oleme täpselt põhjapolaarjoone peal. Siit põhja poole valitseb pool aastat pilkane pimedus ehk polaaröö. Õnneks on polaaröö just läbi saanud ja nüüd on ka veidi valgust, täpsemalt 3 tundi päevas. Teise päeva pärastlõuna ja lõpuks on päevas selge, et eile oli meil lauspilves, virmalisi ei näinud, aga nüüd just loojangu ajal, kell on 13.16, praegu on päike juba loojunud siin polaarjoone taga ja nägime ilusat loojangut, värvilist loojangut ja taevas on selgeks pühitud. Umbes 45 minutit tagasi, kui me tegime viimase peatuse, oli näiteks termomeeter -6 kraadi. Praeguseks loojangu hetkega lõi juba -25-le, nii et praegu on tõesti mega külm, isegi varbad külmetavad siin autos. Põhjapõdrad, lähed üle tee. Saime auto napist pidama. Oleme jõudnud Norrasse, siis ületasime Rootsi-Norra piiri ja siin teed on hoopis kitsamad ja hakkas tuiskama ka ja nüüd oleme mägedes omakorda, nii et me jõudsime nüüd kohale Lofoteni saarestiku alguspunkti. Siit sellest samast sillast läheb üle Lofoteni saartele. Praegu on veel taevas ilusti selge. Loodame, et varsti on virmalised ka väljas. See on siis meie üks maja ja see siin on meie teine maja. Siin on siis näha meie kogu toiduvarud. Päris palju. Pannakse külmkappi, ma ei tea, kus sinna ära mahub, aga kõik siin paigas. Tuba on ilusti seatud ja siin on siis kogu laadimiskeskus. Lofotidele jõudes hakkas pihta tutvumisõhtu, sest enamus seltskonnast oli mulle varasemalt võõrast. Naeratage nüüd kõik korra. Teeme nii nali ette, et siis nagu tuleb naeratus nagu loomulik, kui on surutud. Ma natuke filmin ka praegu. Väga mida värk. saigi. aga üldjuhul võib olla niimoodi, et jah, karupüksid, suusapüksid paned lähistele ja kui hoiatus tuleb, siis kõik pükstesse ja minekid. Ja nagu tuletõrjeks vaata. Jah. Kell on praegu 11 õhtul ja me oleme oma virmaliste otsimise staabis. Meil on lahti kõikvõimalikud leheküljed, mille järgi saab siis virmalisi vaadata, kas neid esineb või mitte. Taevas oli enam-vähem selge, paistis tähti. Midagi näitab, et öösel mingi 3-5 ajal võib midagi tulla. Kui me siit vaatame mingid neid graafikuid asju, siis juba mingi ühe paiku peaks hakkama midagi näitama, hoiatus. Tähendab, peame terve öö üleval olema ikka. No ongi, ja et me peame ajaga jooksma võidu, et siin näitab, et pilv tuleb peale. Et nagu kas virmaline tuleb enne pilve või pärast, et kas sellest kolele, et kas lähme välja või ei lähe. Sealt see virmaline paistab. Elari just rääkis sellest virmalisest siin pea kohal. Ja see jutt on olemas. Kuulge, tundub, et virmalised on väljas. Kuule, hoiatus, tõmmake kohe riidesse, tromsu kohal on räigi jutt ja me vaatame kaamerast, et kaamerast juba näha horisondi peal. Nii, kõik virmaliste hullud on väljas. Esimesel õhtul taevasse tekkinud virmalised tekitaid palju elevust. Kuul põder. Kus kohas? Siin heinapalli kõrval. On seal. Kuna sellest on vähe olnud, märkasime tee ääres põtra ja suutsime seepeale auto tee servas olevasse hange sõita. Nägime just põtra ka. Nüüd ma panen siit kaamera timelapsi pildistama. See on hea sellepärast, eriti selline slaider, mis on elektrooniline. Ta annab võimaluse veel huvitavamat liikumist teha, et kui virmaline liigub taustal, siis ma sätin need samad kivid siin, sätin esiplaanile omakorda liikuma. Ai, kadus ära teine. Optiline nähtus. Vau, okei. Asi tekib praegu. Vau, ruttu tööle. Vau. Järjest surunust läheb. Oi, see on ilus juba. Oi.
kuule, vau, nüüd läheb ikka tugevaks. ja nüüd läheb tõesti õues juba silmnähtavalt valgemaks. See viir, mis siin taevas on, läheb aina tugevamaks. Ma ei suuda ära vaadata, tulemast näha. Moraal on praegu see ka, et minu uhke virmaliste äpp ütles, et tõenäosus on praegu 12%, et midagi üldse on ja kõik indeksid on väga madalalt, siis tegelikult tuleb lihtsalt tulla õue, loodusesse ja ise vaadata taevasse ja voilaa, virmalised on olemas. Praegu tundub on nagu päike pausi kohta, aga 40 vintsi pärast võiks nagu olla midagi. Aga kui pilv ja tuleb, siis lähme ära koju. Külm on ja sooja tuleb hoida, sellepärast et magnettorm on tulekul ja võib-olla läheb ikka asi paremaks. Viimased 5 vaprat on jäänud siia. See on täpselt seesama meie auto täis. Et pandi üks hullud auto kokku. Vaadake seda! Vaadake, mis siin toimub. Vaata nüüd läks, noh. Tuul on tõusnud, veel külmemaks on läinud, aga ka virmalised lähevad aina tugevamaks. Ääretult võimas, ülilahe lihtsalt ja timelapsid tulevad siit, nii et siit saab väga hea kraami. See on ikka silmaga nii hästi nähtav. Esimene öö Norras pakkus vinge virmaliste elamuse, kuid pilved ei lasknud mängu täiel rinnal nautida, mis tõttu jäin ootama veel paremat õhtut. Et siin on siis hea võrdluspilt. Kui siin on Kristo ase ja see on päris korra, siis vaadata, milline minu ase välja näeb. Siis noh, tegelikult see ei ole segamini, siin on lihtsalt palju asju, kiirelt asju välja võetud. Eile sai magama alles kella 3-4 öösel ja nüüd täitsa juhuslikult panin mingi äratuse, ärkain selle äratuse peale. Kohe enda aknast nägin päikese tõusu. Mõtlesin, tuleb ruttu pildistama tulla, aga kuna kõik asjad eilsest pildistamisest jäid suht laiali, siis praegu on pea laiali ringi joostud juba viimased 10 minutit, nii et ruttu timelapsi tegema. Väljas on juba pikemat aega ilus valgus olnud. Ei taha nagu ära ka minna, nii et see on täiesti uudne minu jaoks, et võibki olla nii pikalt nii ilus valgus ja ütleme, et paari tunni pärast juba loojub, nii et see valgus püsibki magus terve aeg. See on tõesti loodusfotograafi nagu kõige erilisem asi, kui sa saad 3 tundi jutti lihtsalt pildistada hea valgusega. Kuna valget aega oli vähe, oli meil päevasel ajal käed-jalad tööd täis ja salvestasime Osoonile erinevaid lugusid. Ühes loos tegime juttu Helariga ja räägime veidi kalapüüdmisest. Siit tuli mina, kõige kõige. Nägin ilmavalgust talve Täna on siis Lofootide kohal olemise teine õhtu ja praegu on tegelikult pilves ja virmalisi väga lootust ei ole, aga kuna niisama passida ka ei taha ja päevad on loetud, siis lähme teeme veidi eeltööd, vaatame parimaid kohti välja, sest siis kui tugev virmalised tulevad, siis me oleme juba valmis, teame kuhu minna, võib-olla isegi esiplaanid ja kompositsioonid on välja vaadatud ja siis saame kohe parima tulemuse kätte. Et võiks ka minna siia, sest ma arvan, et see oleks päris põnev, siin on suur mägi ka. Vaat sumi sisse, mis seal on, vaata. Siin on mingi liiv. Jah, näe, seal. Et läheks sinna äkki? Lähme sinna siis. Kõik pakivad, kell on praegu 5 hommikul, käib ilge sebimine, sest et täna me sõidame Lofootide saarestiku tipuosasse ja lähme Hamnoisse ja Reinasse.
kogu sõit võtab siis sinna 5 tundi ja tagasi 5 tundi, nii et tuleb üks väga-väga pikk päev. 2 tundi sõidetud, kohvipaus. Kohvi! Väga suur soov drooni lennutada, aga tuul on nii kõva, et ei teagi, kas julgeb drooni õhku lasta või mitte. Tänane Reine trip on olnud ülikiire, sest et valget aega on ainult 3 tunni jagu ja nüüd me püüame pildistada, filmida, kõike peale saada. Ja praegu veel on veidi valget aega, nii et rohkem jutustakski. Reines vaatame sisse kohalikesse kalurihüttidesse ja salvestame järjekordse loo Osoonile. Järjekordne hommik täis varajast ärkamist ja täna on siis 5. päev. Suundume Kelgukoera matkale ja täna ööbime ka telgis. Nii et täna me siia tagasi oma nii-öelda baaslaagrisse tagasi ei tule. Kuhu me nüüd suundume, Helari? Skipotanisse. Mis seal saab antud? Paneme koerad hulluks ja teeme üks väikse sõidu. Kui sa oled Põhja-Norras, siis on õige asi teha üks kelgukoerte matk ja eriti tore on seda teha siis, kui sul on eestlasest giid. Tere, Kaisa! Tere! So what kind of dogs you have here? This is Alaskan Husky. Alaskan Husky is not a breed, it's a type of dogs. They mix between Siberian Huskies and some like Gordon Setters and Pointer mixes and everything. Alaskan Husky is known to be the fastest animal over long distance in the world. No animal can beat it. So you breed in terms of speed and durability and... Yeah, and so they can run for a long time. That's the important thing. Me oleme jõudnud nüüd koerte juurde ja varsti seame nad kelgu ette ja päev tundub mega ilus, päike paistab ja mõnusad -kraadi, -7, -8 kraadi, nii et ma arvan, et tänane kelgukoera matk tuleb ülilahe. Päev on mõnusalt külmaks läinud, 17 kraadi, tugev tuul ja tuiskab. Oleme siis sõidus. Mina olen Kaisa kelgus sees, sest et pean materjali filmima. Kaisa, kuidas on? Päris raske oled, tead. Aga ma tulen ära äkki või sa pead lükkama? Mul on siin põlvini lumi. Jep! Väga paks ja väga pehme lumi. Vajun põlvini sisse, kui rajalt kõrval ostun. Siin palju midagi juhtuda ka ei saa. See lihtsalt kõige hullem on see, kui sa kaotad kelgu ära ja koerad jooksevad kuskile. Aga siis sa saad mingi aeg selle kelgu tavaliselt kätte. Enamasti ankur takerdub kuhugi kuu külge või maha. Ja muidugi ankruga võib ennast vigastada. See on päris terav. Lumeankruga on ohutusnõue. Ma panen selle ühele poole kelku maha, siis ei tohi samalt poolt minna koerte juurde, vaid teiselt poolt kelku. Sest kui see ankur maast välja tuleb, siis see võib mingi jalast tüki välja tõmmata või midagi sellist.
pärast kelgukoera matka läksime jõe äärde loojangut jäädvustama ja õhtuhämaruses suundusime üles mäe otsa. Mäkke matkates olid teerajad äärmiselt libed, mistõttu oskasin tippu jõudmist eriliselt väärtustada. Olen tagasi telki jõudnud oma pikalt matkalt. Nüüd hakkame süüa tegema, et Kaisa hakkab süüa tegema põdrahautist või mingit, mis on põdrahautised. Põdrahautist ja... Teeme nüüd plaksu, oota ma teen. Oota, assistent, heli assistent. Väga ilus. Ootused firmalisteks olid eriti suured, sest esmakordselt terveks sööks lubas täiesti selget taevast. Väljas oli -15 kraadi. Samal ajal, kui asuime telgis Kaisa intervjuud salvestama ja põdrahautist sööma, pain igaks juhuks kaamera timelapsima. Pärast pilti ülevaadetes oli hea meel näha, et just sel hetkel oli kerge virmaline üle taevalaatuse käinud. Öö sai üle elatud. Algab meie 6. päev. Ülisoe oli vähemalt mul, sest et ma magasin soojas magamiskotis. Kus teistel oli olukord? Hea! Tunne oli hea. Kiki-miki. Hästi natuke virmalisi oli seal selges taevas ka. See õnneks timelapse oli täpselt see aeg, kui me tegime intervjuud Kaisaga. Mõni öö on meil jäänud, nii et ma usun, et saame ikka tugev virmalisi ka veel. Suur tähte. Näeme kunagi matkal võib-olla. Ma loodaks küll, jah. Teised läksid siia selja taha poodi. Aga mida teeb Hans? Muidugi maastikku pildistama. Leppisime kokku, et 3-ni. Kell jah, praegu hakkab 3 saama, aga väljas on täiesti pime. Aga kuna siin on selline järv, siis on tal mõnusad jääblokid ka peal. Ja ma lähen just neid pildistama. Aga jah, teised läksid poodi. Võiks ju ka poodi minna. Aga mina tahan seda aega ära kasutada, et maastikku pildistada. Nii, me oleme nüüd tagasi kelgukoerte matkalt ja telgi sööbimisest. Võiksin öelda, et minu meelest siiani 2 kõige lahedamat ja meeldejäävamat päeva, sest et kogu see emotsioon, nende koerte kohtumine ja see telgi sööbimine koos põdrahautise tegemine ja kogu see meeleolu oli kõige toredam, mis sest, et isegi virmalisi ei saanud, aga vaat see ongi see, mida ma tunnen, et tegelikult see reis, kui ma alguses tulin siia reisile just sellise virmalist ootuses ja minu jaoks alguses ma arvasin, et sellest saabki 100% virmaliste reis, siis tegelikult on see kujunenud palju enamaks, sest et see, et osooniga siin koos sai tuldud, siis seetõttu on see reis saanud nii palju suurema väärtuse, koerte matk, ööbimine telgis, et kui ma oleks ainult virmalisi jahtima tulnud, siis me ootaks neid siiamaani ja praegu ei ole väga palju õnne meil olnud, sest et on kas on pilves või on virmaliste aktiivsus on väga nõrk, et ainult virmaliste reisile tulnuna oleks ka kujunenud selliseks pigem võib-olla kasinapoolsemaks virmaliste reisiks, aga lahe on see, et nii palju lisaväärtust on siia kaasa tulnud ja need päevad on olnud ülilahedad. Vaadake, seal õrn virmaline on üle silla. Praegu on meeletult kiire, sest et graafikud on väga palju lubavad ja kerge virmaliste kaar on ülemal, mis vahepeal läheb tugevamaks ja vahepeal jälle vaibub. Aga ma arvan, et teades varasemaid kogemusi, siis varsti on tugevad virmalised platsis ja me alles paneme riidesse. Nii et kiiremas korras riidesse ja siis püüame jõuda kohta, kus siis ka virmalisi pildistada. Näete neid virmalisi. Mul pulss sees taab ja lähme pildistame need asjad üles. Hakkab 5 hommikul saama.
täna öösel pildistasime ilusaid virmalisi siin. Vahepeal läks nagu mäng vaikseks ja siis otsustasime, et toime koju tagasi ja teised ei jaksad nii kaua olla ka. Ja siis ma mõtlesin, et ma lähen üksi tagasi, aga siis ma jäin graafikuid jälgima, päris palju lubavad olid. Ja ma jälgisin, aga ma mõtlen, ma ei lähe enne, kui mäng päris tugevaks läheb, sest mul oli esiplaan välja vaadatud, kõik oli selge ja siit ainult 5 kilt eemal, nii et ma oleks nagu kiirelt ka kohal jõudnud, kui juba mäng oleks nagu päriselt pihta hakanud. Ja mis siis juhtus oli see, et nüüd kell 5 otsustasin välja, tuleb läheb välja ja läheb pildistamagi või midagi. Ja et kui mäng tugevaks läheb. Ja siis vaatan välja, taevas on pilve läinud. Et noh, ei osanud sellega arvestada. Ja nüüd sai siis üleval passitud, kuigi tegelikult iga öö nii vähe magatud ja väsimus on nii suur juba. 7. ja viimasel päeval filmisin viimased klipid Osooni videoloo jaoks. Kuna eelneval õhtul oli ka lõpuks veidi tugev virmalist saanud, kuid tänaseks päevaks lubati eriti tugevaid virmalisi ja selget taevast, siis ootusärevus oli suur ja mina jäin pingsalt õhtut ootama. Nagu minu puhul juba üsna tavaline on, siis praegu kõik teised hakkavad varsti sööma, sest kartulid olid just ahjus. Aga kuna virmalised on taevast tulnud, siis mina täiesti söömata täna hommikus sain natuke paar võileiba söödud. Tulin ikkagi virmalisi pildistama, sest täna on meie viimane päev, viimane õhtu siin Lofootidel ja homme hakkame tagasi sõitma Eesti suunas. Mäng hakkab vaikselt hoogu koguma. Ja kui see nüüd eriti tugevaks ka läheks, siis oleks ülivõimas. Uskumatu, vaadake seda. See mäng on üli tugevaks läinud. Vot see on üli mõnus. Praegu püüan seda kogu ilu jäädustada, tahaks otsida veel esiplaani, aga ei tohi praegu lasta seda momenti käest. Uskumatu. Vaadake, kuidas see kõik mängib. Praegu läks selles mõttes päris napikalt, et võib-olla näete siin esiplaanil on sellised kivid. Kui ma siia tulin mingi 1,5 tundi tagasi äkki, vesi oli päris madal, aga nüüd selle ajaga on vesi nii palju tõusnud, et ma üks hetk aastasin, mul on jalad täiesti vees, aga mul oli fotokott ja fototehnika ja veel kimbal eraldi siin kivi peal. Ja siis ma jooksin ruttu, ma mõtlen pekki, vesi on vist tõusnud. Jooksin ruttu kimbalini ja veel napilt polnud kimbal vees, aga põhimõtteliselt oleks mul veidi kauem aeg läinud, oleks kimbal vee alla jäänud. Nii et see läks praegu napilt. Abil jäi siin virmaliste mäng päris vaikseks, kuna nii suur väsimus tuli peale, siis viskain siin auto tagaistmel pikali. Sellel ajal, kui mina terve pimeduses kondasin ja virmalisi ootasin, nautisid teised kodulevel virmalisi. Siin ka üks Helari timelapsidest, mis tema sellest tööst sai. Kell 8 õhtul eile suundusin ma siit samas pildistama virmalisi. Ja nüüd kell on 6 hommikul, kui ma jõuan tagasi. Äkki saan vist 2 tundi veel magada, sest et kell 8 pidi olema äratus ja kell 10 hakkame sõitma tagasi Eesti poole. 8. päev oli kätte jõudnud ja tagasi sõita Eesti poole võis alata. Unetud ööd olid teinud oma töö ja mind võis näha ainult tagaistmel magamas. Reisi viimase peatuse tegime Kemis ja veetsime öö juba tuttavaks saanud kämpingus. Mis nüüd siin juhtus siis? Auto on kraavis. Hommikul saime erakordselt vara välja ja hea ajavaruga sõitma. 25 minutit on möödunud, aga auto on jätkult kinni. Nüüd vaikselt läheb juba kiireks nüüd. Vot see on meeskonnatee. Siin lausa motiveerimiseks kirjutatud. Auto kätte saamiseks kulus lõpuks 50 minutit, mille tõttu sattus laeval jõudmine kahtluse alla. Paneks norsatust ka vahele. Oli nagu usutav, suu oli usutav. Jaa, väga hea. Oota, vai.
väga hea oli. Hommikumenüü. Vaata, võtame nüüd teise asendi ka. Nii. Ma olen jõudnud tagasi laevale. Hommik oli natuke pingeline, aga kuna nüüd hakkab reis lõppemist, tahan selle kokku võtta sellega, et äärmiselt meeldiv, äärmiselt seiklusterohke reis. Üldse see hästi palju erinevaid lahedaid asju tehtud lisaks firmaliste vaatlusele. Aga samuti tahan ka seda öelda, et tegelikult kogu seltskond, kellega me siin olime, oli ülilahe. Kogu see seltskond oliks see, kes muutis selle reisi eriti lahedaks meeldijäävaks, sest et sai hullult palju nalja ja kogu aeg oli, kõik emotsioonid olid palju vahvamad, sest et nalja tehti nii palju. Nii et järgmise korrani, järgmiste seiklusteni. Kui ma seal istun, siis Mariana peab seisma. Kui mina seal istun, siis Mariana peab seisma.